juu ya kuangusha bantu bengine. Sheye tuko bantu ya imani, les hommes de la foi. Kama tuko bantu ma foi, juu ya kufuata mafundisho wala juu ya kufuata maneno ya foi, tunachana. Mfalme anekala ama shefu anekala, bantu bengine banakuwa kumudikte mambo ya kumuonesha seme ye njo fe hapo. Wetabele bantu wanamuonesha mambo ya sema ye njo fe hapo. Ninarudia nyuma, ninaenda ku Babiloni. Babiloni kule bantu wanamfuata mfalme, wanamwelezea juu ya kuangusha mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wako mingi, juu ya kubangusha wale watumishi wa Mungu